Lŏm bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla hăng khăp ƀing klâo čô ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun ta ră ruai kơ tơlơi ta ƀuh anăp anai, jing kơnuk kơna čar tač rơngiao, iâu sơkai Võ Văn Thưởng anai. Ngày 14 anai, iâu tơ ñu. Yua anŭn tơlơi arăng iâu tơ ñu lĕ, tui ta ƀuh, ih yua đăp ñu, hiư̆m pă lĕ tui ih ƀuh kơ anai arăng iâu kơ ñu, yua bruă hơget arăng iâu ñu. Sơkai Võ Văn Thưởng anai. Snăn drei ƀuh, ih kơi anai jing lu tơlơi arăng iâu ñu. Drei ƀuh hrơi anai jing điển hình rõ ràng nhất kơ tơlơi đaŏ yơh. Võ Văn Thưởng hrơi anai bruă hơget ñu ngă? Chủ tịch nước. Chủ tịch nước, plih Nguyễn Phú Trọng. Ñu yơh lĕ. Ñu anai lĕ jing arăng iâu ñu kơ yua ya ngă drei ƀuh leh. Ană Đêga čư̆ čhiăng drei hrơi anai. Tơlơi đaŏ ñu lĕ jing ñu, thậm chí drei ƀuh msĕ si dŏ Y Tuân Mlô anŭn, nao čar Mi ƀuh yơh. Ñu nao anŭn lĕ jing ñu nao hưn dah hăng Amêrik, msĕ si drei ƀuh phun dô kỳ ban nao 208 anŭn. Snăn jing trước dŏ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, 47 nước dŏ tơ anŭn. Tơlơi đaŏ ih ngă leh, tơlơi đaŏ jăk siam leh, snăn tăm yơh dŏ Y Tuân Mlô nao. Ñu Y Tuân anai Mlô jing đại diện kơ Đêga drei jing khua pô pơtô Đê drei Yuăn lač mục sư. Leh wăt khua pô pơtô sĕ drei ƀuh phung Phật gơ̆, phung Nhơn gơ̆ lu mơh. Nao mbĭt anŭn, hă ñu. Snăn nao anŭn ñu nao yơh dlê tơlơi đaŏ ih ngă, tơlơi đaŏ jăk, tơlơi đaŏ siam yơh, mâo mâo tơlơi phân biệt ôh. Leh anŭn sang kơ ƀing anai dih rõ ràng mâo djăp anôk siam jăk leh ai. Snăn anai kơ ñu hưn. Ƀing Amêrik dih jih jang tơlơi anŭn arăng tin yơh. Arăng tŭ ư yơh kơ tơlơi blŭ jing mục sư. Mục sư arăng lĕ mục sư klă sĭt mâo thâo luar ôh. Pôlis arăng pôlis klă sĭt kăn thâo luar rei. Nhà báo arăng nhà báo klă sĭt mơh sĕ drei ƀuh thời chiến tranh Việt Nam phun dô. Năm 68 ƀuh yơh. Dŏ ih kơi anŭn ñu mnah dŏ ih kơi cộng sản anŭn ƀuh yơh. Ih kơi cộng sản hành quyết sa gia đình jing mliêt jing. Snăn ñu mă, ñu mă, ñu pia, ñu hành quyết dŏ tại đường phố đông người. Wơ̆t hlăm anŭn lĕ nhà báo msĕ si phung čar dŏ anŭn mâo mă. Nhà báo phung Úc. Leh nhà báo Úc anŭn lĕ sa nhà báo châu Âu dih. Dua, anai nhà báo Anh. Mâo mă dŏ pô mnah anŭn. Video anŭn leh ñu mnah ñu dưm phao ñu ti anôk hruh gơ̆ anŭn ti iêng. Snăn arăng tung lên mạng thế giới, snăn dŏ arăng chỉ trích dŏ Việt Nam Cộng Hòa mă ai yơh. Mă mnuih soh, jing djiê mnuih, mnah mnuih jing soh. Tức là ñu pia lĕ luật dŏ chiến tranh lĕ, ih mnah kâo, kâo mnah ih, đó là đấu tranh sinh tồn, hlei lŏ mnah hlei lŏ djiê, mâo arăng mă lač ôh. Ih đa lĕ yơr kngan leh, ih lŏ mă, ih lŏ mnah, jing ih soh prŏng yơh. Anŭn jing nhà báo Úc hŏng Anh arăng phê bình Việt Nam Cộng Hòa mă ai. Dơ̆ng mơ̆ng anŭn yơh Mi ñu chấm dứt dŏ viện trợ. Chấm dứt ngầm. Leh dơ̆ng mơ̆ng anŭn mơh năm 69 ñu rút quân khan ñu truh kơ 300.000 quân ñu rút ñu mlŏ čang ru jing. Tức là Việt Nam vi phạm dŏ luật pháp, dŏ tơlơi blah ngă. Snăn arăng mâo ư ôh. Snăn yơh arăng dê nhà báo arăng. Leh anŭn mục sư arăng. Anŭn arăng tin yơh tơlơi ñu blŭ arăng mĭn msĕ snăn. Ƀiădah hrơi anai drei ƀuh leh dŏ Y Tuân Mlô nao anai, snăn arăng lŏ hriăm tăm yơh tơ Hà Nội. Lŏ ih mŭh Võ Văn Thưởng. Ƀing ñu lač tơlơi đaŏ ih ngă leh mâo mă ƀiădah tại sao ñu mă phung ƀuôn Drai Sĭ anai. Ñu mă phung ƀuôn Sŭt Mđưng, ƀuôn Sŭt Hluôt anai. Ih ƀuh yơh. Leh hrơi mrơi ñu mă phung ƀuôn Ih Măp anai. Snăn yơh drei ƀuh mâo mâo tơlơi ngă ôh. Dŏ anŭn yơh dŏ arăng hriê. Snăn arăng čang ih mŭh. Leh anŭn msĕ si dŏ Yuăn tơ ñu ăt msĕ mơh. Yuăn tơ ñu, ñu mâo tlâo pă čô mơh phung dŏ ñu pia dŏ phung đấu tranh dŏ nhân quyền anŭn. Gơ̆ čŏng hưn hŏng čar tač êngao čih báo cáo ĭt kơ tơlơi ñu ngă jhat kơ phung đaŏ. Leh anŭn tŭ juă digơ̆ mă lăn ala digơ̆ snăn mơh, mâo mơh, msĕ snăn. Anŭn yơh jing drei ƀuh mâo mâo tơlơi ngă ôh ai. Snăn yơh dŏ bruă arăng hriê, snăn tui si kâo thâo. Ôkê, bơni ih lu, anŭn yua anŭn tơ abih bang ta ƀuh ră anai kơ ană ƀuôn sang ta lĕ rŭng răng yơh. Djŏp anih djŏp kwar ruă ruê tơlơi đaŏ ñu lĕ rơngai, rơngai kơ ñu pô đôč. Yua anŭn anăp anai sơkai Võ Văn Thưởng anai, tui ta ñu nao, tui ih ruă ruê ta ƀuh klă, yua tơlơi đaŏ yơh anai ñu. Lơ 14 anai, blan 11 anai. Mă mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, kiăng phái đoàn ñu nao anai truh lơ 28, lơ 28. Arăng kiăng iâu ñu mơh pă Thụy Sĩ, Geneva dih. Tui ih ƀuh anai hiư̆m pă phương hướng anai kơ anai. Arăng iâu ñu dơ̆ng mơ̆n, ƀing tơpul Yuăn anai. Hiư̆m pă leh, arăng iâu kơ ñu. Snăn drei ƀuh anŭn, theo thông tin drei thu thập thông tin ayŏng adơi drei hưn drei ƀăng kơ ƀă. Ƀiădah drei ƀuh anŭn hrơi 28 truh hrơi 30 mlan 11. Anai yơh kơ ih. Arăng iâu ñu ti anôk Geneva, ti Thụy Sĩ, kơ yua tơlơi anŭn hrơi 11 mlan 6. Dih anŭn. Pi mô msĕ si Võ Văn Thưởng anai čang brơi anŭn ñu pia anŭn. Hành quyết pi hĕ. Ñu jih jang Đêga drei. Ƀiădah jih jang anŭn tơlơi anŭn jing msĕ si quốc tế ñu can thiệp. Čang msĕ si ñu hrơi tal sa ñu nao hưn dah ñu lĕ đe quốc tế ñu lĕ Đêga drei ñu pia khủng bố. Ƀiădah arăng ka ƀuh ôh tơlơi ñu pia anŭn ênuč. Laih anŭn phŭn kơ tơlơi khủng bố anŭn jing anŭn arăng dŏ arăng čang êmuh ñu, čang iâu nao êmuh ñu. Brơi ñu msĕ si ñu mâo, arăng mâo bộ luật mâo khoản. Tơ mâo khoản mơ̆ luật mơ̆, ñu vi phạm msĕ si tiap jawai khủng bố. Tơdah ñu ngă snei mâo mâo. Tui si lu anôk nhà báo mơ̆ độc lập tại Việt Nam mơ̆ đa nhà báo tơ si drei ƀuh anŭn, ê kei dŏ ƀơ Đức anai, anŭn Việt Nam anai anŭn. Trần Duy Nhất. Văn Đài anŭn. Nguyễn Văn Đài. Nguyễn Văn Đài anŭn. Võ Văn Đài. Võ Văn Đài, Nguyễn Văn Đài anŭn, ñu lĕ anŭn, ñu lĕ tức nước vỡ bờ đôč. Tơlơi anai. Snăn mơ̆ brơi mơ̆ dih anŭn msĕ si sa čô anai Đêga drei mŭt tơ anôk đài Á Châu Tự Do msĕ si kơ Sar Hip. Sar Hip, ñu lĕ Mă Hiu. Mă Hiu anŭn. Ñu lĕ ƀĕ anôk tơlơi kơ tức nước vỡ bờ mơ̆. Jing tơlơi tức nước vỡ bờ anai drei ƀuh mơ̆ng thŭn 1975 drei tơm lă, ñu blah mă, ñu wang mă lŏn ala drei laih. Ƀiădah ñu pia anŭn drei mâo jing djŏ hlŭn ôh, ñu pia công dân Việt Nam. Hlăm công dân Việt Nam anŭn, đơ lŏn ala mơ̆ng drei, drei anŭn, drei có quyền drei čuăn mă ruah mă anŭn. Laih anŭn tui thŭn ñu brơi ñu sổ đỏ. Ƀiădah anai ñu yua chức vụ ñu pia lợi dụng chức vụ ñu. Laih ñu vạch một kế hoạch msĕ si drei ƀuh, msĕ si jing điển hình anôk tơlơi kơ lăn Buôn Ma Thuột ñu pia lăn đường Hồ Chí Minh ñu lĕ. Ñu pia anai giải phóng mặt bằng đường Hồ Chí Minh, đoạn tránh phía đông ñu pia. Giáp thành phố Buôn Ma Thuột, hluh kơ cây số 14 anŭn. Hlăm anŭn, boh dlông ñu truh kơ 39,6. Hlăm anŭn ƀiă đu truh kơ 40 kilômet. Boh prong ñu lĕ 12 met. Laih anŭn hlăm anŭn lu tơlơi pluh kroh anăk Đêga drei. Ñu mâo xã Ea Tiêu hăng xã Ea Ktur. Hlăm anŭn. Ƀiădah ñu ngă lăn anŭn, msĕ si ñu lĕ anŭn kơ Hồ Chí Minh, ngă lăn anŭn kơ ƀôn sang, ƀiădah ôh ñu ngă lăn anŭn kơ Yuăn ñu pô. Hlăm anŭn Hà Nội trôn jing ĕ. Hlăm anŭn lu lăn diện tích Yuăn pia anŭn cây ăn quả lâu năm anăk Đêga drei. Thiệt hại. Thiệt hại. Ti mâo lô anŭn mâo lô 6, lô 10 hŏ. Mâo giá trị ôh. Ƀiădah anăk Đêga drei mâo lăn ôh ngă hma lĕ. Vô giá trị yơh jing. Anŭn, ih nô yơh. Ƀiădah ñu thu anŭn tơ mâo anŭn lăn 1 hecta pô ñu ƀu 50 triệu, mă 50 triệu blơi lăn anŭn kăn mâo mă. Tơ mâo, ƀu mâo. Snei, ƀôn sang drei ñu anai pia anŭn, phung đeh mrâo anai anŭn ƀuh mă, kâo mơ̆ jing ayŏng adơi rơtlê anŭn. Đa mâo xe con, msĕ si ih tĭ mơ̆n hŏ. Mâo xe con mdrŏng sang ñu lah. Ayŏng adơi ƀing đa. Ƀiădah si ngă ñu djă hrơi anŭn djă phao kơtuang ñu năm nah phung anŭn. Ƀiădah ñu pia anŭn, ñu gửi một thông điệp lần cuối cùng nhắc nhở kơ kơnuk kơna cộng sản brơi đuaĭ kơ anôk lăn ala ƀôn dŏ tăp ngui drei. Čang brơi lăn Đêga drei, wĭt lăn Đêga drei. Yơh. Snăn yơh, jing quốc tế ñu ƀuh anŭn tơlơi anai không phải là đơn thuần, không phải đơn giản. Anŭn čang brơi quốc tế ñu can thiệp, tơnap anai si tơlơi arăng phat kơđi drei ƀu thâo ôh. Ok. Bơni ih lu, anŭn abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang tui tơ ƀuh klă mrô sa tui kơñăm kơ tơlơi lơ blan 11 anai, anăp anai, jing lơ 28, arăng nao Thụy Sĩ, iâu tơ ñu, phái đoàn tơ ñu. Ră anai jing păng thŭn, blan anai mơ̆, thŭn anai mơ̆, jing dua gưl rơiâu yơh. Võ Văn Thưởng anai tơpul iâu kơ ruă ruai hăng tơlơi đaŏ. Pơ tơpul sa dơ̆ng arăng ruă ruai kơ bruă kiăng ñu tlah čun brơi kơ bruă ană ƀôn sang lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2026 anai. Yua anŭn klôm tŭm klôm ră anai đa ƀôn sang ta, ta ƀuh phương hướng tơ ñu hơnai lĕ ñu ƀu mơ̆ oanh ƀu ih ngă ƀôn sang ta. Jing hrơi tăm brơi, jing lơ 9, blan 11 mơ̆, kơ anih Krông Pa, hmâo čăm piêng hiăp lum ta, ta lĕ ñu mưč mač ană ƀôn sang ta lĕ. Ñu kiăng djăp tăt tăm yơh mơnuih Tây Nguyên ta. Ƀu brơi ta lĕ anŭn hiăp đĭ ôh. Leh dơ̆ng kơ hlơi či pô djă điện thoại kuai ñu thu tăm yơh. Thậm chí ñu nao mơ̆ng krah ma djă pô sĭt hơi kai tăm yơh. Phung wăt phung đeh hĕ jing. Phao ih, 30 ƀĕ. Phao 20 ƀĕ, phao. 20 ƀĕ. Yua anŭn ta ƀuh ră anai kơ ană ƀôn sang ta lĕ ñu thâo leh. Brơi tơ ih kơn thâo răng, leh dơ̆ng abih bang brơi tơ ih sa pran. Ră anai Yuan ñu lĕ hlâo dơi ñu thâo leh. Mơ̆ng ră iâu ñu pơkơnưl tơ hiư̆m ñu kiăng hiăp hăng arăng lĕ. Yua dah tơlơi pơhiăp, tơlơi pơmĭn tơ ñu ră anai lĕ. Ñu ƀu kiăng ư ôh ta người dân bản địa. Či ñu yap ta lĕ người dân dân tộc thiểu số đôč. Tây Nguyên ñu yap anŭn. Ñu ƀu lĕ ôh ta người dân bản địa. Ñu pia anŭn dŏ rai răk đôč. Rai răk đôč. Jing ta mơnuih ƀu hmâo phŭn akha, hmâo gơ̆t ôh. Pơ anŭn tui ta ƀuh, ơi mơhiu, tăm brơi kơ Sar Hip anŭn lĕ ruă ruai, tui ta ƀuh. Pơ phong tục tập quán anŭn kông chiêng anai, anai dih anŭn, anŭn phong tục hlơi anŭn, anai yơh. Anai jing ƀiă anŭn ƀu thâo lĕ kơ ñu. Yua anŭn ta ƀuh lu bằng chứng ta hơnai bằng chứng sống cụ thể ta lŏn čư̆ čan čroh noh, tui ƀôn Mê Thuột anai yơh. Pleiku. Tui ñu lu kring pơkŏn ta anăn ta sa đôč ñu mơ̆ anăn mơ̆ng miền Bắc anai. Tui ñu lĕ lŏn nhà nước, hiư̆m pă lŏn nhà nước, brơi ñu giải thích từng chữ từng câu, brơi ană ƀôn sang ta thâo. Yua anŭn hơnai lĕ ñu Riêng lŏn ala Tây Nguyên ta lĕ hmâo 28 sắc tộc, người dân bản địa. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu cho phép kơ tơlơi anŭn. Jing lĕ ñu người dân bản địa ñu. Ñu lĕ ñu trụ cột gia đình. Abih bang. Pơ ñu lĕ ta 54 dân tộc anh em, sĭt hmâo anh em. Pơ ñu tơlơi ñu, ñu kiăng wai ta, tơlơi Êđê ñu kăn thâo, tơlơi Jrai ñu kăn thâo anai yơh. Sĭt thâo wai ta. Jing ñu lĕ bruă tơpul ñu mơ̆n, ta bruă tơpul ta mơ̆n, anŭn ñu găl kơ ƀu wai ñu, wai ñu. Tui ih mĭn hiư̆m pă lĕ ñu lĕ 54 dân tộc anh em lĕ. Găl mơ̆ hă? Jing ñu laĭ snăn, ñu pioh tŭ juă drei. Hlăm anăn tah ñu laĭ sĕ snăn sĕ ih laĭ mrô anai, ya ñu thâo găl, ya ñu thâo djŏ. Boh blŭ drei mdê. Riêng lŏn čar drei mdê. Drei mdê, ñu mdê. Tơdah lĕ kơ tơ anăn ñu pioh tŭ juă drei kơ. Ñu pioh ngă jhat kơ drei kơ. Ñu čang krư̆ đăl čăm biêng drei. Ôh, arăng lač drei jing mnuih pô lăn ñu lĕ mâo djŏ ñu lĕ. Ñu ƀuh yơh, mâo mâo ñu lĕ. Ƀôdah mâo djŏ ôh si ih thâo pia Ƀuôn Ma Thuột. Ñu ƀuh yơh. Si ih thâo lač Čư̆ Mgar. Lĕ anăn anai đê blŭ anăn anai đê pia anăn anai ƀuh yơh. Si ih thâo lač Mdrak, si ih thâo lač Čư̆ Ju, Čư̆ Bah, Čư̆ Yang Bang Gri, Ia Krông đĭ čŏng čư̆. Anăn boh blŭ Êđê đê anăn hmâo thâo lah. Anăn yơh jing tài sản dŏ klei blŭ Êđê đê gah rah ai yơh. Ñu jing mâo djŏ ôh. Ya arăng mă lač ôh ƀuôn Yang Ê Hô, Chí Minh, ƀuôn Cộng sản arăng mă lač ôh. Ƀơi ñu lĕ mâo djŏ, ñu jing mâo djŏ. Snăn yơh jih jang klei anăn ñu suă hĕ dŏ anăn ñu čang đưm dŏ ñu pô hơai. Čang lač mâo mâo drei ôh. Bi dŏ anăn dơ̆ng mă đưm drei arăng djă pioh. Anăn msĕ si hruê anai anăn, dŏ drei lač anăn. Arăng iâu ti Geneva dih, ti Thụy Sĩ dih. Wăt Prăng srăng nao phat đĭ. Anăn jing, dŏ anăn arăng pia djŏ mrâo anai ôh dơ̆ng mơ̆ng 1842 dih, arăng bi anăn Ƀuôn Ama Thuột. Lĕ arăng pơ anăn Čư̆ Ju, lĕ arăng pơ anăn Čư̆ Mgar, Čư̆ Êbur. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu mâo dưi tăng găl hŏng aduôn ai ôh, hŏng Prăng ôh. Lĕ hă. Jing lăn drei, snăn ñu huĭ snăk. Yua ya ngă, jing kơ klei tlaih, ñu hŏng drei tlaih yơh kơ klei ñu tŭ juă ñu mâo lŏ dưi tah. Snăn ñu huĭ mơai. Tlaih si ngă tlaih mbha. Mbha drei trung phần cao nguyên drei dlăng, drei pô, bảy tỉnh. Bơ ñu lĕ miền Bắc, lŏ wĭt miền Bắc mơ̆ gơ̆ ñu, miền Nam lŏ wĭt miền Nam mơ̆. Sĕ dŏ Khua Yang Yêsu lač anăn, dŏ ñu lač klei prăk ñu anăn lah. Hlei prăk ih, hlei rup ñu brei ih dlăng. Rup Sêsar, ôi, rup Sêsar ñu wĭt kơ Sêsar, snăn mơ̆ gơ̆ drei hruê anai. Ih ƀuh ană Đêga čư̆ čang drei, mlŏ ƀiă ôh prăk. Ƀuôn sang kâo klŭng, klŭng, klŭng. Hlei rup, rup Yang Ê Hô Čŏ Minh, ih ƀuh yơh. Rup Yang Ê Hô Čŏ Minh anăn lĕ, jing lĕ, ñu wĭt kơ Yang Ê Hô, gơ̆ nư lu jing. Snăn mơ̆ anai, lăn Đêga, ñu wĭt kơ Đêga. Lăn hrah kơnah mơñi čar Đêga. Ñu wĭt kơ čar Đêga. Ñu ƀuh drei ƀuh lĕ kơ klei wĭt sĕ si Dai Mơsơn ñu lač, ñu gửi thông điệp cho thế giới biết, ñu djă arăng mlam ñu năm nah. Dah lač ñu mă gơi anai, ih mâo hing ôh, mâo mơ̆ ôh, ih čăm ji joh jơngan. Anai hmei čăm ih arăng mlam, thế giới thâo, arăng mlam kra, sĕ si mrâo anai anăn ti Thụy Sĩ anăn, ƀuh yơh, ti Geneva, arăng phat đĭ. Anăn arăng phat đĭ tui si kâo thâo lĕ, jing hruê 29, hruê 30 anai, sa gưl lĕ anăn, jing ñu đê drei mtam anăn. Mâo lŏ čŭ luă sa čô pô hlei ôh. Klei ñu ngă jhat drei đaŏ Aê Diê. Klei ñu mnah mdjiê drei. Lŏ dơ̆ng hruê mlan 4 thŭn 2024 mơ̆. Lŏ dơ̆ng mơ̆. Snăn anai dŏ klei drei blŭ anăn. Drei lač anăn mông kơ ñu jih leh djŏ Aê Diê mơ̆ hlăp ôh. Leh drei lač anăn drei ur anăn snei mơ̆ kơ, drei ur mă sơn ih kâo. Ƀu dŏ nik yŭk siam min ñu lač kơ ih kơ kâo anăn. Amâo mthê ôh dih ur ta đăp boh mnŭ ñu lač. Ñu mơ̆ thâo mčah ôh ñu lač. Ih ƀuh yơh. Ih lač hŏng Liên Hiệp Quốc, Liên Hiệp Quốc anăn gơ̆ anăn lač ñu lač, Yuăn mơ̆ hmư̆ ôh anăn gơ̆ lač mang mơ̆ ñu lač. Mâo mthê dih ur đăp boh mnŭ yơh, mơ̆ lŏ ur dih mă arăng mlam nah tăm boh mnŭ mčah jih, mčah jih wa ñu lač. Tŭk ƀăng gơ̆ lŏ thâo ƀâo brŭ yơh, tar la čar rŏng lăn. Anăn lah. Jih klei anăn, snăn drei ƀuh. Jih klei anăn jing djŏ, dŏ klei drei lač. Jing mông kơ ñu jih leh. Snăn yơh hruê anai drei ƀuh lu snăk. Aduôn ai mra nao trŭn ti ala dăp ngư čang, sĕ snăn. Ơ, kơ anai hiư̆m pă lĕ, ih ƀuh. Sĕ si Yuăn pia anăn theo về lý thuyết anăn. Drei. Sĕ thực hành anăn drei mâo dưi, yua dah anăn, anăk đê, drei anăn dôk ti plă mngan ñu lĕ, ƀuh mơ̆n. Jih jang ñu khua jih leh. Sĕ si ñu khua leh, luật 331, leh luật trang mạng, yơh. Leh anăn drei ngă mơ̆ klei tự do leh anăn ñu lĕ anăn lợi dụng tự do anăn vi phạm nhân quyền ñu mă drei mơ̆n. Ƀuh mơ̆n. Anăn ñu čang mă lăn drei anăn ñu dùng bằng mọi cách ñu čang mă lăn drei. Sĕ si ƀuôn anăn drei mơ̆ jŭ anăn. Ƀuôn Y. Ƀuôn Y. Xã Chư Rcăm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Ih nao lĕ khắp vùng Tây Nguyên. Vùng Tây Nguyên ta anai mă tỉnh Tây Nguyên mơ̆n kể cả Bình Tam anai dih, Nha Trang anai dih. Lŏn anăk Đêga drei đĕč. Ñu tuyên bố là ngày 30 tháng 4 đôč. Ñu giải phóng ñu lĕ ñu. Ñu giải phóng thế đi. Rồi ngày 30 tháng 4 đôč lŏn ñu, ñu mŭt pơ lŏn. Ih ƀuh ñu đeh mrâo anai lĕ, ƀu đeh mrâo anai čô rơdêh lĕ, ta dơ̆ ƀu lĕ lŏn ñu. Đơ ƀing dŏn khua sĕ kơ drei anai, tơ mơ̆ lĕ lŏn ñu. Mơ̆n pĭn ia la ƀôn ta đôč. Yơh, yơh. Snăn ayŏng adơi, anai mơ̆ng či lĕ. Ok, bơni abih bang ayŏng adơi plơi ƀôn sang hăng lĕ khăp ing ƀing ih sem lăng tlâo čô ayŏng adơi kơmơi tơdah ih ƀing ih hmư̆ kơ ayŏng adơi kơmơi ruai kơ ƀu tŭ mơnŭ ôh mơ̆ng anai pơanăp kah lu mơnuih thâo kơ tơlơi anai. Bơni abih bang. Lač jăk lu.